Паян Мускавра Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча культура форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Ҫула тухиччен маттур яш-кӗрӗме республикӑн культура министерствинче ӗҫлекенсем ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика чысне форумра 7 хӳтӗлӗҫ. Вӗсен йышне кӗме ҫӑмӑл пулман. Кашниех тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ, хастар, мал ӗмӗтлӗ. Ача-пӑча ӳнер шкулӗсенче хушма пӗлӳ илекен ҫамрӑксем район, республика, ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ҫак ачасен шутӗнче Максимов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча шкулӗнче, пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча искусство шкулӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта ача-пӑча искусство шкулӗнче, Елчӗкри ача-пӑча искусство шкулӗнче, искусство колледжӗнче тата Чӑваш наци музейӗнче чӑваш тӗррин шкулӗнче вӗренекенсем кӗчӗҫ. Форума каяс кӑмӑллисем ятарлӑ суйлав витӗр тухнӑ. Вӗсен халиччен тунӑ ҫитӗнӗвӗсене, ушкӑнра хӑйсене тытма, ыттисемпе хутшӑнма пӗлнине шута илнӗ. Мӗншӗн тесен ҫак форумра ачасем тӗрлӗ направленисенче хутшӑнаҫҫӗ. Унта музыка искусстви, хореографи, театр, кино, анимаци, ӳнер искусстви, ҫӗнӗ медиа тата музей ӗҫ-хӗлӗ. Пултаруллӑ чӑваш ачисене анлӑ программа кӗтет. Форум ВДНХ лапамӗнче иртет. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршыври, Раҫҫейре, Беларуҫре, Узбекистанри, Египетре 2000 яхӑн ачана пӗрле пуҫтарӗ. Унта хутшӑнакансем культурӑна, ача-пӑча пултарулӑхне аталантарма пулӑшма май паракан проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ авторне палӑртнине пурнӑҫа кӗртме укҫан хавхалантарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.